Kita tahu kenapa kok sholat dadak enten usolli, kenapa sholat dadak enten fardu, kenapa sholat kok harus ada menyebutkan iki sholat dulu kok dadak disebut gitu. Nanti kita sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Akhawasul hadrati syaikhina wa murabbi arwahina sibah jayatiratil maslah asy'ari wa sujudihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa asatihi wa dzurriyyatina wa ahli buyutina wa dzurriyyatina wa jama'atina Allah fi majlis mubinati syai'u billahi wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumi bihi fid dharaini amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Monggo kita sareng-sareng nglajengaken punapa ingkang dados wazifah kita, rutinitas kita setiap malam Senin dan malam Kamis, mengkaji kitab Safinatun Najah yang alhamdulillah kemarin kita sudah sampai tentang rukun-rukunnya sholat yang jumlahnya ada 17, bahkan 17 rukun kita kaji kemarin sampai 2 kali pertemuan. Untuk malam ini kita bahas masalah niat. Apa? Masalah niat. Ya, kita tahu kenapa kok sholat dadak enten usolli, kenapa sholat dadak enten fardu, kenapa sholat kok harus ada menyebutkan iki sholat duhur kok dadak disebut gitu. Nanti kita sampai tentang masalah niat. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki perkara kang bakal hadir ing dalam penggal sembagi musannaf iku faslun ana anggitan suwiji. Rupane faslun an-niyatu ya utawi niat iku salasu darajatin ana 3 pira-pira derajat. Kita ginten kalau saya hanya matur masalah derajat kira-kira paham ndak? Paham derajat, wah derajatku gede dhuwure. Aku dhuwur to, wong tukang gowo Vario, motornya Vario berarti derajatku gede daripada Prima. Varionya putih daripada Kiai ini, aku kan Vario berarti derajatku lebih gede daripada Kiai ini. Kiai ini motornya Prima, macetan misalnya. Bukan masalah derajat seperti tidak. Namun iku salah sudarajatin ana 3 pira-pira tingkatan. Nah, malam ini kita kaji tentang masalah niat.
Niat itu terdiri dari 3 tingkatan. Niat di dalam sholat. Niat di dalam sholat itu ada 3 tingkatan. Nek namung 3 derajat mudeng mboten lah, ya orang mudeng to. Derajat ngerti ini derajat Celsius napa-napa gitu. Pak Sis yo. Derajat apa? Derajat timur lah ya orang ngono. Maksudnya di sini disebutkan yang pertama ingkanat lamun ono apa sing ono as-sholatu sholat ono iku fardhon sholat fardu yen mengkono jabe syarat in wajaba mongko wajib apa sing wajib qasdul fi'li najong lakoni wa ta'yinu lan kaping pindhone nertentokaken wa ta'yinu lan nertentokaken wa tafridiyah lan kefardunane. Di sini disebutkan bahwasanya yang pertama ketika sholatnya fardu. Ketika sholatnya fardu maka wajib menyengaja melakukan, atau ketika sholatnya fardu maka wajib niat melaksanakan atau melakukan, dan wajib menentukan atau menyatakan, dan wajib membaca fardhon atau kefarduannya itu sendiri. Maksudnya apa? Contoh menawi kiambak niku nglakoni sholat wajib seperti halnya sholat maktubah atau sholat 5 waktu. Sholat 5 waktu ini wajib napa mboten? Wajib. Nek wajib berarti kedah dilampahi napa kadang-kadang bolong? Kedah dilampahi. Kenapa kok harus dilakukan? Karena yang namanya maktubah, maktubatun perkara sing kudu dilakoni. Wajib. Apa itu wajib? Mahwal wajib. Wajib adalah sesuatu ketika dilakukan mendapat pahala. Ketika ditinggalkan mendapat dosa. Itu masalah hukum wajib. Nah, ini masalah sholat. Monggo sareng-sareng sholatipun kita jagi sinoso dereng saged tepat waktu. Syukur-syukur ampun ngantos pindah-pindah kodo eman-eman menawi kodo. Wah, jam 12 niku ke adzan padahal gaweanku sih ning dalan. Misal seperti itu. Semisal kok dereng saged kendel melampah mboten apa-apa. Namun ketika dengar azan usahakan untuk menjawab azan. Nah mangke kok alah nanggung yo jam 1 ke iso istirahat, ke iso lilirane nyopi dan sebagainya. Kita berhenti sejenak untuk melaksanakan kewajiban kita untuk sholat. Belajar untuk memanage waktu. Ngoten nggih. Sinoso dereng saged tepat waktu. Nanging mugi-mugi saged tepat waktu, langkung-langkung sewu saged berjamaah. Kula niku nek jamaah teng masjid dereng saged. Lagi napa kok dereng saged? Waduh, daripada kula jamaah teng masjid ya tak jamaah karo bojone. Wong bojone nyen sewu, nek nang omah nek ora karo aku ora gelem salat. Ya wis alhamdulillah. Ngoten nggih. Kadang ada seorang istri niku seperti itu. Kadang le salat mergo pekewo wedi kali ingkang kakung. Itu ada seperti itu. Tapi nggih enten sing kakung salat ing dalem, sing setri nyun sewu, sing ingkang kakung salat kali putra-putrane, ingkang putri malah utek-utek HP. Ada enggak seperti itu? Nah, gitu nggih. Makane monggo anak itu kewajiban kita. Bukan anak tok. Istri pun juga kewajibanipun seorang suami. Kayak kenapa kok kewajibanipun seorang suami? Yang sewu. Setiap apa yang dilakukan oleh istri, oleh anak
niku dados kewajibanipun, dados tanggung jawabanipun piyantun kakung. Ngoten nggih, dados tanggung jawab piyantun kakung. Kenapa? Karena seorang kepala keluarga ditanggung oleh seorang suami apapun itu. Bosong wedok tukang ngrumpi, sakniki ngrumpi itu tidak usah memakai HP, baru usah pakai mulut ngrumpi niku. Nggih mboten? Glendeng niku yang tidak yang saya mboten usah dadak moro pakai tutuk nggih glendeng pakai HP. Nggih mboten? Contoh sakniki enten grup WA. Niki lho. Nggih mboten? Mboten masalah WA tok, HP niku jadul WA SMS. Oleh SMS, contoh Mas Bokir SMS-an kali Mas David. Kali Kakang Adi to. Nah, le WA-an ngelek-elek koncone. Mas David, semange ora usah kancan karo kae. Napa to? Kae iki ngentutan, misal kok. Aku ngono ya ora usah, Mas David ora apa-apa, aku seneng nek karo wangi ya. Nah, itu masalah HP pun yang saya bisa menjadi manfaat dan bisa menjadi madharat. Itu masalah HP. Tergantung siapa yang pakai. Itu masalah HP. Gini betul. Dan terus kita itu nyuwun sewu, maksiat tidak usah melangkah itu pun bisa. Paling bahaya itu ya HP. Gini betul. Padahal apapun yang dilakukan oleh anak, apapun yang dilakukan oleh istri, itu semua menjadi tanggung jawab suami. Contoh sing setring glendeng HP-nan. Ambok nyun sewu sing wedok niku delalah nyun sewu. Nang omah WA-nan kali koncone dan sebagainya. Glendeng kadang sok kebablasan ning glendeng kuwi. Kudune glendeng kali padha-padha wong wedok, bojone dhewe ya bisa dibuka aib. Contoh, wah aku mau bunyi ramarem karo bojoku karo Mbak. Lah napa to? Wah bojoku ki ping 3 kok malah wis gletak iki lho, misal. Kita lene apa Mas Teh? Ya Mas tilem. Ya sing Mas Bokir iki pikirane wis meneng-meneng. Ping 3. Mas tilem iki sempengi ngasek ping 3 lilir nang lilir. Pikirane Mas Bokir, Mas Farhan iki sono ya ngono. Kok muda sik nomi pikirane kan ngoten-ngoten. Tidak seperti itu Mas Bokir. Paham ya? Maksudnya itulah masalah HP. Monggo kita jagi estu HP kita menjadi mungkin mawon satu menjadi alat komunikasi, yang keduanya benar-benar kita bisa menggunakan medsos itu sebagaimana mestinya. Ngoten nggih. Kita nek mboten ngatos-atos masalah medsos wah naudzubillah. Bahkan sak kecap wae nek mboten ketampi masalah sak kecap saja, satu kata saja. Ketika kita nyun sewu kaduh nge-share. Gitu, satu bisa dadi dosa, ping kali nek mboten ketrima bisa menjadi cilaka. Contoh kok cilaka. Nah, sing ora kebenaran diproses di meja hijau aja pripun. Ngene mboten? Itu masalah HP. Walaupun hanya sak kata. Contoh Mas Bokir iki wajan. Wajan terus titik-titik semisal. Nah, itu pun kadang Mas Bokir jadi ramreno. Itu Tanglet Gus. Nggih. Nek cara dijak napa ngobrol mboten. Nggih. Nek dijak ngrasani tapi kula mboten sreg. Tapi nek wah kok ngene obrolane. Tapi kula mung pengen nglegani. Napa sing ngajak ngobrol niku nek ajeng tak tinggal niku pripun? Napa nek meng legani niku ning tapi teng ati niku wah kok ngene yo. Niku pripun niku? Orang bijak adalah orang yang pandai mendengar. Paham? Orang bijak adalah orang yang pandai mendengar. Contoh, semisal teman kita, kadang niku seseorang akan mengungkapkan sesuatu, aku kudu ngomong karo Mas David ta. Sing iso tak jak rembuki Mas David. Sinoso ndendeng kancane dhewe. Temene matur kali Mas David. Mas wah kaya ngene-ngene, piye ngene-ngene. Mas David kok. Ya. Minangka kangge nglegake. Tapi alangkah baiknya ya aja koyo ngono. Ade kudu diklarifikasi dhisik.
bahasane cah pondok tabayun. Ya dhewe kudu tabayun dhisik. Aja koyo ngono. Dengan kata-kata kita jangan seperti itu, tabayun dulu. Sapa ngerti ora koyo ngono. Nah, itu dengan kata itu hanya dengan kata-kata seperti itu Mas David, kita sudah mendapat pahala. Karena kita apa? Mengarahkan watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Paham nggih? Makanya ya memang susah. Orang bijak itu adalah orang yang pandai, memang susah. Nggak koncone kayak dugi arep curhat kali ki ambak. Wis teko moro nek arep curhat. Weng oke ambak kok daripada gelem koncone minggat kono. Ayo yo kita itu yang saya konco itu kan mboten konco apik kabeh nggih mboten. Nek sing dicedhaki konco apik sedaya justru orang yang seperti itulah kita harus dekati. Nggih mboten. Nek cara ki ambak ajeng konco cah sarungan kabeh. Kaya Mas Farhan sedaya. Sing dikancani jantilan terus. Tiang jaran kabeh, mayek ki ambak bedino jak nonton jaranan. Nggih mboten. Tapi semanten ugi, koncone ya bengkek kabeh. Bedino ki ambak nongkrong nang bengkel kok pas oli. Nggih mboten. Makanya nyuwun sewu. Nah, seperti inilah kita namanya majelis. Duduk satu kan majelis kayak gini kan kumpul bareng-bareng komplit. Nggih mboten. Enten sing sopir, enten bengkel, enten musisi, enten guru, enten guru jadilan, enten dukun jadilan, gitu. Enten wartawan, enten petani, bahkan yang saya beliau niku dukun RSJ kali-kali, gitu. Enten tukang niko, tukang paling kata hatone gini niku, puntit niku, bidai motor, motornya kuadrai pola, niku. Makanya ada napa nggih bahasane nggih manfaatnya besar sekali ketika kita datang di suatu majelis karena banyak telepon berbeda-beda karakter alma mater nggih benten-benten tapi satu tujuan gitu betul. Beda alma mater wong iki ya beda-beda kesenangane beda-beda. Wonten sing senengane gur gaplekan. Wonten sing senenge ciu. Wonten sing senengane nyuwun sewu cara bahasane Mas Bokir jaman riyin wong kula ora ngerti Mas Bokir ndi ora ngerti. Ana sing jenengane Mas Mudofar apa Bokir kae lah ya to. Senengane kiu-kiu ana bedor ana kucing ayo. Pak Yai kok pirsa to ayo ngerti oh Kiai kudu gaul barang. Makanya nyuwun sewu kudu harus tahu seperti itu. Kenapa kok Kiai tahu dengan nama itu yo harus gaul gitu Mas Ki. Cara pas kumpul dengan nganten, anak gaplek, ada remi men ngerti, wah aku ngerti, apa iki bedor, iki kucing, ya, ngerti, ini men cara bahasane Mas Rohman iki mboten baperan, mboten baperan, etok ya ngerti ning asline ora ngerti gitu lho, wah iki bedor, enten bedore bareng Mas Bokir, enten bedor, anu Pak, lho asline ora ngerti ning mergo krungu-krungu tok dadi sok pede Royal Plus. Royal Plus. Ana kiyu-kiyu barang ana sanggong. Ana masalah kluthuk iya Mas Bibi jagone. Oh, ini masa lalu. Semoga masa lalu menjadi pengalaman kita untuk ke depan yang lebih baik lagi. Allahumma amin. Masa lalu memang harus menjadi kenangan buat kita. Tapi ke depanlah yang akan menjadi pelajaran buat kita dan menjadi napa? Bahasane Mas Aziz. Bahasane Mas Aziz orang wartawan kan kata-katanya lebih bagus lagi. Masa lalu akan menjadi kenangan dan menjadi pelajaran buat kita. Ke depan akan menjadi yang lebih indah dan lebih baik lagi. Ngoten Mas Yudi. Ngoten Mas David. Harus seperti itu gitu. Kulo ya jadi Mas Aziz, kulo ya ora ngerti. Bon, kita ulang lagi. Masalah niat. Niat di dalam sholat itu terbagi atau niat di dalam sholat itu ada 3 tingkatan. Yang pertama, ketika sholatnya itu sholat wajib atau sholat fardu, maka
sebagai seorang musolli, atau kita yang melakukan sholat berkewajiban ketika itu sholatnya wajib, ketika itu sholat wajib, ketika itu sholat fardu, maka bagi kita yang menjalankan sholat yang pertama harus benar-benar menyengaja atau niat untuk melakukan. Nah, niat melakukan niku carane pripun? Kiamba niate gampang, yang udah terbiasa. Berarti nek niat qasdul fi'li memakai kata-kata usolli. Niku nek agem Arab, nek Jawa pripun? Ingsun niat utawa aku niat sholat. Paham nggih? Aku niat sholat. Paham betul? Nah, wa ta'yinu napa niku menentukan atau menyatakan. Nah, menentukan dalam hal ini ketika sholatnya fardu, contoh, oh aku sholat zuhur, aku sholat asar dan lain sebagainya yang jumlahnya ada 5, berarti sholat zuhur, sholat asare ataupun maghrib, isya dan subuh, kata-kata itu yang 5 tadi harus kita sebutkan. Contoh, usolli fardhu dhuhri. Kata az-zuhri, kata al-asri, kata al-maghribi, al-isya'i, as-subhi, ini harus kita utarakan. Walaupun hanya di dalam hati. Karena memang wajibnya di dalam hati. Sedangkan kita mengucapkan bilisan sebelum sholat itu hukumnya sunnah. Yang wajib ketika Allahu Akbar, artinya Allah, selama Allahu Akbar artinya duwe krentek. Aku sholat zuhur dan sebagainya. Ngoten nggih. Yang ketiga, kewajibannya bukan masalah terbagi niatnya. Kewajibannya ketika sholat yang pertama yaitu wajib niat nglakoni, niat menjalankan. Berarti usolli, berarti nek usolli napa? Nglakoni aku arep sholat. Wa ta'yinu menentukan. Oh, sing arep dilakoni iki sholat apa? Kan seperti itu. Wa tafridiyat, napa niku menyebutkan kafarduannya. Paham nggih? Berarti napa? Fardhol lillahi, kata-kata fardhol lillahi ta'ala, kata-kata fardhon itu harus kita utarakan di dalam hati. Kita sebutkan di dalam hati, kita ungkapkan di dalam hati. Paham nggih? Paham betul? Nah, ini berarti napa? Usolli, kata-kata usolli itu yang namanya qasdul fi'li. Yang kedua, usolli fardhu zuhri, kata-kata az-zuhri ini yang dinamanya ta'yin, menentukan. Fardhu zuhri arba raka'atin mustaqbilan qiblati ada ma'mumal fardhon lillahi ta'ala. Nah, fardhon ini yang namanya, ini tadi yang nomor 3. Kefarduannya. Paham nggih? Yang nomor 2, wa in kanat lan lamun ana apa iya salat ana iku nafilatan salat sunat, sifatnya nafilah muangkodatan kang ten waktu-waktu, contone salat sunat sing di waktu-waktu karoti batin kaya dene salat rawatib. Orang-orang itu salat rawatib auza tasababin utawa salat kang duweni sebab. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah Pak Ketua datang, muka-muka istiqomah. Nah, nggih. Ati mriki wae, ati mriki menurut sesuatu mesake teng lawangan Kancilen. Nggih. Tumben pakai masker, bro. Tumben pakai masker, bro. Yen mengkono jabe syarat in wajaba mongko wajib apa sing wajib qasdul fi'li nejo nglakoni
wa ta'yinu lan nertentoaken iki. Yang nomor 2 daripada tingkatan sholat. Niat itu ada 3 tingkatan. Yang nomor 2, ketika sholatnya itu sholat waktu yang mempunyai waktu. Sholat waktu. Yang nomor 2, ketika sholatnya sholat sunat yang mempunyai waktu. Contohnya nopo? Tadi saya sebutkan. Wa in kanat nafilatan mu'aqqatatan karotibatin aw dzata sababin wajaba qasdul fi'li wa ta'yin. Kula terjemahin baru nanti saya terangkan. Yang nomor 2, jikalau sholatnya itu sholat sunnah yang terbatas waktunya, seperti halnya sholat rawatib ataupun sholat yang mempunyai sebab, maka wajib niat menyengaja atau maka wajib niat melakukan dan menentukan. Berarti kalau sholatnya fardu itu ada kewajiban 3. 1, menawi wajib niat melakukan, terus menyebutkan atau menentukan daripada sholat itu, terus yang ketiga yaitu menyebutkan kefarduannya. Ketika sholatnya itu sholat sunat dipotong setunggal, napa niku? Fardonnya tidak ada, kefarduannya tidak ada. Kata-kata fardon lillahi ta'ala, kata-kata fardon tidak ada. Di sini disebutkan contoh sholat rawatib. Napa niku sholat rawatib? Qobliyah ba'diyah. Mempunyai waktu tidak itu? Kita nggih, qobliyah ba'diyah, bahkan nyun sewu sholat tahajud, wonten melih sholat duha, sami nglampahi sholat duha mboten? Dereng yo pantes rezeki dosen ndak. Nggih. Mugi-mugi nginjang saja sami nglampahi sholat duha, kersane rezekine kiyambak, kamil, berkah samudayanipun. Karena di situ ada doa sendiri toh. Doanya Allahumma inkan rizqi fis sama'i fa anzilhu, ya Allah, jikalau rezeki saya di langit maka engkau turunkanlah. Allahumma inkana rizqi fis sama'i fa anzilhu wa inkana fil ardi fa akhrijhu. Dan jikalau rezekiku ada di bumi fa akhrijhu, maka engkau keluarkanlah. Wa inkana ba'idan fa qaribhu. Dan jikalau rezekiku jauh maka dekatkanlah. Wa in kana ba'idan faqrib. Dan jikalau rezekiku ya Allah, dan donga bareng wa in kana rizquna, dan jikalau rezeki kami jauh ya Allah, semoga engkau dekatkan. Wa in kana ba'idan faqrib wa in kana haraman faqrib. Dan jikalau rezekiku itu haram, semoga engkau mensucikan rezeki. Tambahi melih dongane asli mboten tambahi melih wa in kana qalilan, dan jikalau rezeki saya sedikit fakathiru ya Allah, semoga engkau memperbanyak. Istimewa mboten dongane. Wah niku kiambak kadang donga ya kudu maksa Gusti Allah niku nyun sewu kok napa sing dikersake kiambak, napa sing disuwun kiambak Allah mesti pirsa ngoten lho nggih. Makane ayo belajar yo, tapi nggih sepenting jenengan karo mas bro semua ya 5 waktu nggih. Syukur-syukur mangke saged candhare sedikit ngoten nggih. Syukur-syukur kados Mas Wiwi nyambut damel ndherekaken juragane to, juragane sing mucal teng kampus pas luar kota. Iki juragane aku kek rono sik didelan HP Gusti le nyenuk rene nyenuk to. HP ini seleh tak Tuhan dhisik. Le nyenuk engko bar dolaran bar Tuhan tak nyenuk meneh. Nggih dari sedikit, siapa tahu rezeki kita akan tambah berkah, tambah baik. Amin. Ngoten nggih, tapi ingkang mangken jenengan 5 waktu. Ngoten nggih. Apa arti kita sholat bolong-bolong? Ngoten nggih. Apa artinya saya kiambak banyak melakukan kesunahan di dalam sholat, tapi ternyata sholat kiambak kata ingkang bolong.
ingkang baken kita njagi salate gangsal sunat. Ya memang nusewu. Terus salat sunat itu panci kagem nambeli kekurangane kiyambak salat. Contoh qobliyah, ba'diyah itu bisa menambal kekurangan salat kiyambak yang wajib, namun bukan untuk mengondoni. Contoh adewe salat zuhur, salat isya, barangkali salat zuhur, salat wajib kuwi mau rung sampurna. Dengan adanya qobliyah ataupun ba'diyah saged ditambali. Ngoten lho maksudnya. Bukan hanya salat wajib tok nek saged sapa ngerti menungsone kadang ora ngerti. Gitu nggih. Nah, makanya ayo ditambahi qobliyah ba'diyah. Namun saya menyarankan datang barang rencana konco-konco ayo 5 waktu ampun ngantos bolong. Karena hukuman yang paling berat itu adalah masalah sholat. Ganjaran paling wageng niku nggih sholat sing tepat waktu. Ngoten nggih. Ora kok kayak ditileki nang bengkeri jam 2:30 kira sholat. Sholat dereng Gus. Siap dereng. Ya. Sholat dereng tilar kula sholat. Nggih. Sis tunggal, sholat dereng Mas Bro. Kiriin tuh dereng telas. Ayo wis ora apa-apa. Saya segede. Tapi nek saged diusahakan ampun harus kodok nggih. Maneman banget. Kembali kepada masalah niat. Ketika sholatnya itu sholat sunat seperti halnya sholat rawatib, ketika sholat sunat yang nyesewu yang terbatas waktunya sholat rawatib, qobliyah ba'diyah, seperti halnya sholat id, bahkan nyesewu sholat tahajud, tarawih itu kan waktunya terbatas. Nah, di sini disebutkan seperti halnya sholat rawatib dan lain sebagainya, ataupun sholat yang mempunyai sebab. Contohnya apa? Sholat yang mempunyai sebab contohnya apa Mas? Napa? Sholat jenazah seperti itu. Sholat jenazah bukan mempunyai sebab. Sholat jenazah kan sholat wajib. Sholat jenazah itu sholat gerhana. Nah istimewa itu. Sholat gerhana. Apalagi sholat istisqa. Sing rung bojo takon salat istikharah. Kok istikharah pilihan yo ngono kok istikharah. Yo kadang kula geli. Wonten cek kudu. Pak ya carane istikharah terus pundi. Lah mun kadang pun punya 2 pilihan atau 3 pilihan dereng. Yo nek wis pilihan sing telu di antara 3 wis di endi sing rada diserki gek salat istikharah. Wong yo urung ana sing didedeki kok. Malah si DDI malah wis lunga gara-gara Natasha ya. Natasha ini ra teko iki. Nah niki makanya ketika sholat sunnah yang mempunyai waktu ataupun sholat sunnah yang mempunyai sebab itu hanya kita cukup napa manai hatinya mempunyai kerentek aku niat nglakoni sholat. Terus sing diselakoni salat napa? Contoh tarawih berarti kata-kata tarawih diungkapkan di dalam hati. Contoh meneh, aku duha berarti kata-kata duha diungkapkan di dalam hati. Contoh qobliyah zuhur berarti qobliyatal zuhri. Ba'diyah zuhur ba'diyatal zuhri. Ngoten nggih. Nah, lafaz sunnatan itu mboten sah dilapa, mboten sah disebutke mboten napa. Paham nggih? Yang nomor 3. Wa in kanat lan lamun wa in kanat diling-ling timut-timut. Yang nomor 1 in kanat as-sholatu fardhon wajaba qasdul fi'li wa ta'yinu wal fardiyatu. Engkang nomor kali tidak ada kata-kata fardiyah atau yang disebut dengan kefarduan. Yang nomor 3 wa in kana lan lamun ana apa ya salat ana iku nafilatan salat sunat.
mutlakon kelawan mutlak yen mongkono jawi syarat in wajaba mongko wajib apa sing wajib qasdul fi'li nejo nglakoni faqat mongko belakane qasdul fi'li niki. Di sini disebutkan yang nomor 3, tingkatan niat yang nomor 3 yaitu ketika sholatnya itu sholat sunat mutlak. Apa? Sholat sunat mutlak. Berarti nek sholat mutlak niku napa? Ya sholat sunat yang tidak mempunyai sebab dan juga tidak mempunyai waktu. Contoh aku tak niat sholat sunat mutlak. Ini udah dapat pahala daripada kesunahan. Nah, ketika sholatnya ke sholat mutlak, maka sebagai seorang yang sholat, seseorang yang menjalankan sholat itu hanya wajib qasdul fi'li, niat untuk melakukan, menyengaja sholat. Berarti napa? Cukup maca cara basane iki Mbak, niat usolli. Basa Jawane niat ingsun sholat. Cara bahasa Mas David arep gitaran, aku niat gitaran. Aku niat keroncongan. Maksudnya ngoten niku. Cara Mas Farhan, aku tak niat jadil. Mas Farhan ngenjang jadilane siap tampil boten teng mriki. Siap. Kok boten siap mriki. Wah, betul enten empune ya mriki ta. Wah nek cara mboten pandemi jane kula ya pengin niku tampil gitu iki Mas iki. Teng pundi ya teng ngandhap kan roto teng ngandhap ngene. Wah, ganteng to jane. Mungkin Mas Bobi dadi piye, Mas Bobi to gampang lho. Tombone. Mama hari nek wong anak sing nambah. Tetap sendiri to Mas. Senang banget. Ya ya. Seumpami mboten pandemi ngoten nggih, tapi pandemi lagi. Oh ya. Enggak mau. Pun iki masalah niat itu ada tiga tingkatan. Alhamdulillah sudah selesai, tapi kita perjelas lagi apa itu fi'li, apa itu melakukan. Al-fi'lu tawi nglakoni iku usolli lafat usolli, padahal wau tak atur kita. Apa itu melakukan? Di sini disebutkan al-fi'lu utawi nglakoni iku usolli lafat usolli. Bahasane ki Mbak, ingsun sholat. Niat ingsun sholat. Wa ta'yinu tawi ta'yin iku zuhron aw asron, iku zuhron lafat zuhron aw asron utawa lafat asron. Pas mboten tak aturke wau. Nah, kata daripada menentukan, bahasane Mas Aziz menyebutkan apa wae to salat sing mbok lakoni. Nek zuhur berarti kata-kata zuhur disebutkan. Kalau asar kata-kata asar disebutkan. Kalau toh itu semisal maghrib, isya, subuh, nah itu disebutkan. Wal fardiyatu utawi fardiyah iku fardhon lafat. Fardhon ketika itu fardu, maka fardhonlah yang harus kita utarakan di dalam hati. Kasih niat itu ada 3 tingkatan yang tadi saya sampaikan. Nah, makanya ya Mbak sing ingkang kala wingi kok delalah salat wajib boten nglampahi niate, ayo belajar untuk niat. Dereng saged Arab Jawi boten napa. Ketika ajeng salat ya Mbak niate kanggo Jawa pancen dereng saged, ya ndak masalah. Tapi ketika dalam salat ndak boleh memakai bahasa Jawa karena sholat harus memakai bahasa Arab. Nah, ketika nyun sewu Allah, aki Mbak ajeng basa Arab, akeh nyun sewu apa tawale ngerti ke entes kok cara kasarane ngoten. Masuk Allahu Akbar ajeng Arab malah nyun sewu kebablasan. Wong kadang wong Jawa niku nek ngefan kali Arab ya lucu kok. Enten nyun sewu jenengan tiyang bocah dengan Narwati.
ketoke bahasa Arab narwati padahal maknane medeni. Nar iku neraka, wati iku jima, berarti neraka tukang jima. Lucu betul. Wonten melih sing jenengane sewu. Wah, anak iku jenengane Arab napa Jahanam. Hai. Mantep kok. Asline sinten putrane Jahanam. Penting kan Arab ya udah seperti itu. Makanya kalau aturakan ketika kok memang belum bisa bahasa Arab, ayo belajar niatnya memakai bahasa Arab. Ini kok betul saged belajar ngagem bahasa Jawi. Ngoten nggih. Tapi ingat yang paling afdol tetap memakai bahasa Arab. Ngoten nggih. Tapi ketika dalam sholat harus memakai bahasa Arab. Ngoten. Nah, kula wingi tak aturke ketika kiyamba sujud terakhir di dalam sholat, entah itu sholat sunnah, entah itu sholat wajib, kula wingi matur jenengan, ayo podo ditambahi donga. Sujud yang terakhir. Nah, sujud terakhir, makanya nyuwun sewu ingkang nanti ngembung kalih kula nggih. Meskipun pirsa, mesti ketika saya sujud terakhir pasti saya lama. Kenapa kok saya lama? Pasti saya tambahi doa-doa. Doa yang pertama, ingkang bagen dongake tiyang sepuh Rabbil firli warhamni atau Allahumma firli war. Mas bagian apa mboten? Allahumma firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Terus ditambahi napa pengin rezekine kathah ya Allahumma aktsir amwali. Nek sing pengin plurune dawa Allahumma tawil farji. Mas pokir ya Allah mugi-mugi perjing wis dawake ya langsung karo malaikat tutuk ngene bisa. Bapak ketemu. Dongane kok dereng saged Arab ya dibatin ngagem basa Jawi, tidak boleh. Begitu sujud terakhir donga, ya Allah muga-muga rezekine kula ingkang kathah berkah bojone ayu semok-mok. Bilang terakhir ngene kan. Ya priye? Ya Allah muga-muga jadilan tambah rame ya. Ya priye? Donga sing ati mawon mboten usah ngagem basa Jawa diungkapke nggih nggih lisan bagi Jawa tapi di dalam hati. Ngoten nggih nek saged dene kok saya dereng saged wah kok dereng saged Joko atine nggih penting Subhana rabbiyal a'la ketika dilampahi syukur-syukur ndongake dateng tiyang sepuh. Ngoten nggih. Pun mugi-mugi manfaat barokah ini wa dunya hatal akhir. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.